Nih a kan umpi i tuzan caan ah nu le pa hna he amah hmunkhat te ah thangṭhat khawhnak caan ṭha a kan petu Pathian min thangṭhat in um ko seh. E caan kan thawk hlan te ah tlawmpal te lawmbia rak chim kan duh ve ko. A bik in kan speaker te pahnih cungah lawmbia chim kan rak duh. An i man lo ko nain tuah ding thil tampi an ngei ko nain kanmah ZBC mino zong na kan dawt i a sunglawi tukmi nan can kan pek caah kan i lawm tuk ti kha rak chim kan duh. E kanmah he kan min cu mino hi si ko nain hin si e kin kan i dannak khi um tuk lo. Khin um nan ruah ning tluk in khin chawnhbia zong kan thiam hna la lo ma cun nan bia zong kan ngaih lo nak zong khi tampi um ko lai. E upat zia kan thiam lo nak hna tampi um lai. Rak kan ngaithiam u ti kha rak chim kan duh. Hmailei zong ah nan thlacamnak rak kan tan u law thlarau thinlung taksa in a ṭhangmi mino kan si khawh nakhnga thla rak kan campiak ve u ti kha rak chim kan duh. E cun a donghnak ah hika camp kan kal chungah kan hnulei in catlo tein thla kan campiaktu nu le pa vialte sungah kan i lawm tuk ti kha rak chim kan duh. E macun hika camp kan kalnak ah khin rethei ngai in thaw taktak in rawl kan suangpiaktu kan nu le kan u vialte cungah siseh cun tuni biakinn kan phak lio ah sunglawi tein a kan dongtu rawl kan suangpiaktu kan nu le cungah kan i lawm. Cun mah lawng kha si loin khan cash te zong inn laksawng a kan pekmi kan nu le kan pa nan um e nan cung kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih nan ṭuan ko-nak cio ah in pi ko hna seh ti kha rak chim kan duh. E mah vial kha lawmbia cu siselaw atu cu kan chan kan thok cang hna le e worship team le hramthok thlacamtu ding kha a cungah rak kai u law kan pum hruainak ding caah ka chimmi Bible ka rak rel lai i cun Mai Genevieve nih a hramthoknak caah thla kan campiak lai. E kan pum hruaitu dingah kaa thimmi Baibal cu Salm dal 30 le dal li cang riatnak Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein ummi cu a lung aa lawm. Tucu kan hramthawknak caah vini thla kan campiak lai. Thla kan cam hna la. Vancung khua i um Pa nangmah zaangfahnak le lamhruainak thawngin kan bu mino hna zong youth camp an kalnak in atu na biakinn thiang zong dam le lawm tein na rak phakter hna ṭhan caah kan i lawm tuk. Bawipa tuzan kan pumhnak zong kan at ṭhan cang lai. Kan pumhnak a hramthawk in a lai in a dongh tiang nangmah nih rak kan umpi ṭhan ko tiah thla kan cam. Zeizong vialte na kut tiang chungah kan in chanh na Fapa Jesuh Khrih min in thla kan cam. Amen. Kan zapi tein kan ti hna lai i biak awk naa tlak timi hla in kan thangṭhat ṭi hna lai. Dinnak a thlang i thil ngei lo Lungthiam lomi zaangfahnak ngeitu Bawipa nang cu nuanak na si bia na thla Zaangfahnak ngai ka ṭhawnnak Mithiang vialte na zalongnak Bawipa nang cu zumh awk na tlak i bia na thla Siangpahrang vialte lak siangpahrang Bawi vialte lak zong a cungnung bik Siangpahrang vialte lak siangpahrang Bawi vialte lak zong a cungnung bik Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat A thiangmi Bawi sunparnak kan in pek Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat Khuaruahhar Bawi sermi thil vialte Bia kan si. Dinnak ka thlam i thleidan ngei lo Lungthiam lomi zaangfahnak ngeitu Bawipa nang cu dawtnak na si bia aw na tla Zaangfahnak hna i kan ṭhawnnak Mithiang vialte na zalongnak Bawipa nang cu zumh awk na tlak i bia aw na tla Siangpahrang vialte an siangpahrang Bawi vialte lak zong a cungnung bik Siangpahrang vialte lak siangpahrang Bawi vialte lak zong. Hallelujah, hallelujah. Thlarau in kan i thangṭhat, biatak in kan i thangṭhat. Hallelujah, hallelujah. Langmi Bawi na min kan i thangṭhat, a thiangmi Bawi sunparnak kan in pek. Langmi Bawi na min kan i thangṭhat, khuaruahhar Bawi sermi thil vialte nih. Langmi Bawi na min kan i thangṭhat, a thiangmi Bawi sunparnak kan in pek. Langmi Bawi na min kan i thangṭhat, khuaruahhar Bawi sermi thil vialte nih biak awk tlak na si. Sual thawk chung i ka um lio caan ah Jesuh aw ka thei. Tlanchia van ah herami an liang nan lai ka siang lo. Jesuh kei bang misual bik hmanh nih a ka dawt ngai. Hmuhhrumnak um lo a hmai ka dir in a min ka thangṭhat lai. Ka thang ka thangṭhat lai. Sual chinchin a tlak thawng in ka hung ceunak in a khat. Ralkap hmai ah teinak lam Jesuh Khrih ka hmuh. Oh, kan dawt i lam he kan tlun Pathian teinak hla ka sa. Miluan, miluan kan si. Keimah tein hi ral hi tei kho ka si lo ka hngal. Muihnak chungin ka luatnak ding ca chanchuahtu ka herh. Yeah. Van Bawi Fapa keimah ai ah vailam tai A thisen then tein a ka tlan i ruahnak a ka pek. A sung a sung lawi em. Sual chinchin a cat thawng in ka ceunak in a khat. Ralkap hmai ah teinak lam in Jesuh Khrih ka hmuh. Oh, kan naw ti lak he kan kun patling teinak hla ka sa. Miluat kan si. Sual chinchin a cat thawng in ka ceunak in a khat. Ralkap hmai ah teinak lam in Jesuh Khrih ka hmuh. Oh, kan naw ti lak he kan kun patling teinak hla ka sa. khuakhan ning thei ka herh lo. Na khuakhan ning thei ka herh. Ka ca a ṭha bik an si zungzal. Ka ca a ṭha bik an si zungzal. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngeih law. Bawipa nangmah ngei law. Cuca kan nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak. Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmu. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Vawlei chawlawhnak ka bawi lo, zungzal nunnak ca san an tlai lo. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei lo. Vawlei dawtnak ka tleichan lo. Caan tlawmpal ah ziang menmi an si. Na biakam law a fek i zum awk aa tlak. Cucaah kan nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak. Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vialnak in na nun nih herhmi Bawipa ngei cu na nun tlam a tling. Cucaah ka nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak. Bawipa na dawtnak kong zungzal in a hmun. Vawlei chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa ngei cu kan zeizong vialnak hi ka nun nih herhmi zeizong vialnak in ka nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Please close your eyes. Lord, I thank you today for bringing everyone here together, Lord. Thank you for the praise and worship, and I thank you for Sia Boy and Sia Van, and I thank you for this camp, Lord. I pray that everyone will take away something, and I pray you help us get back up when we are down, Lord. I pray that we have faith in you, Lord, when we are blind, Lord, and I pray that we have learned to not walk by sight, but by faith, Lord. I pray this all in Jesus' name, Lord. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Masabik ah a ṭha tukmi kan Bawipa Khrihfabu hna i kan i timhtuahnak, mino in i timhtuahnak thla kan camnak an let i kan tuah lio zongah a Thiang Thlarau umpinak lian nganpi na langhter i Pathian bia zong tling khitkhet tein minung nih theih kan herhmi vialte an kan cawnpiak hnu ah a dongh tiang kan umpi i tuzan zong hi bantuk hin teinak ala na kan thlaiter i asina lunglawmh chimnak le amah thangṭhat ṭhannak biaknak caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭha ko seh. Tutan kan youth camp ah hin keimah kaa ruahchannak leng in lunglawmhnak ka nei. Cun keimah kaa ruahchannak leng in teinak zong kan hmu. Cun keimah kaa ruahchan leng in Khrihfabu zong hi Bawipa nih a kan dawt i kan rak ṭhawng i kan rak ṭha i lungrualnak tampi kan ngei i ti kha ka mit hrimhrim in ka hmuh i ka kut hrimhrim in ka tawngh tikah ZBC member kan si zong hi Bawipa ka thangṭhat tuk ti kha hika hin tette van khan ka duh. Hi bantukin khua a khangtu ZBC nulepa vialte a ba bikmi kan pastor David siseh a nau le group tete hruaitu kan sia Ellen te hna zong si hna seh nan khuakhan lairelmi cungah lunglawmhnak tampi pumpang ka neihnak kha van chim ka duhmi si. Cun kan nu le vialte nan tuahsermi a ṭha tuk vawlei cung a thaw bikmi rawl a phunphun nifatin in nan kan dangh. Kan i lawm tuk hringhran kha hmanh hi ramlak a si caah nan ti inn le bang ahcun siselaw zeidik lo lai kan min zong kan i philh dih men lai. Nan inn ah khan sia van zong sia kei zong sia rak kan ko rih law nan inn i chuanmi kha cu ei kan duh rih ko timi te kha van chim ka duh. Cun kan Khrihfa upa zong nan ra kan senior a kan veh vat peng ka hin a dang kan pastor tete zong nan ra i kan cawnnak tete zong nan kan zoh tikah zakhat zakhat cu nan lung cu kan tling lai lo nain Bawipa nih a umpi ko hna ti cu nan theih hrimhrim lai ti hi zumhnak ka neih caah Bawipa min thiang thangṭha ko seh. A biapi in mino hna nan cungah kaa lawm tuk hringhran. Vawleicung ka hmuhmi mino vialte lakah aa dawh bik, a fim bik, nawl a ngai bik nan si. Thluachuah hmuh lo ding hrimhrim nan ṭha lo ti kha tuzan caan ah van langhter ka duh. Kanmah nih kan in chimh khawhmi hna nakin nan kan ngaihpiakmi cungah kan lungtling tuk. Saza Van zong a lungtling hrimhrim lai i nanmah hi a Khrihfabu a kal tik zongah a mino cawnpiaknak ding caah the best example nan si hrimhrim ko lai ti hi zumhnak ka nei. Kan chimmi ning zong in nan ṭhang hrimhrim lai ti zong hi kan ngei i pehzulh in thla kan in campiak hna. Khrihfabu nih pehzulh in thla an in campiak kha hna ti kha philh hlah u. Siavan zong nih pehzulh in thla an campiak hna. Cun vai siavan cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Tutan i upa hna nih an kan fial dan hi a ṭha tuk hringhran. Khatlei ah zumhnak in thlarau in kan rak ṭhang kan ti lio ah kan fale hi vawlei cung i a sang bikmi fimnak a cawng liomi college students tampi an um i apologetic lei hrimhrim in siavan atu ah PhD in Bible degree sangpi a kan kaipiak cuahmah mi nih a van in chimh tik hna ka lunghmuih tuk i siavan cung hrimhrim ah lunglawmhnak tampi ngeihnak kha ka pumpak in van langhter ka duh. Bawipa nih na pastor rianṭuannak ah cun hmailei ah CBCC ram pumpuluk le vawleicung pumpuluk i Laimi vialte caah Thiang Thlarau lamhruainak in hmang hram ko seh ti kha ka hin thla zong kan campiak ve. Le tuzan hi kan caan kha um lo caah sermon pi kha van thlak kha kaa tim lem lo. Ka hin tlachop in a van rami nunnak i kan fale sin i ka cawnmi a um ve. Kanmah nih kan chimhmi hna lawng si lo, ka cawnmi hrimhrim kha tampi um i cu karlak i ka nunnak i Pathian biatak tete a van i tenhmi, a van langmi tete kha tuzan ah sharing van tuah ka duhmi si. Bible cacang kaa thim duhmi cu Isaiah 47 hi a si. Cu 47, sorry, Isaiah 43 a hme pasarih hi a si. Ka van rel lai. Annih cu keimah mi an si i keimah sunparnak petu dingah ka sermi an si. Keimah sunparnak petu dingah ka sermi an si a ti. Cun kan van chim pah in a dang Bible pakhat ka van duh ngaimi kha rel khawh kan i zuam ṭhan te lai. Tutan i kemh i biapi bik i kan cawnmi cu rediscover ti hi zeitindah kan leh hnga Lai holh in siavan hmuh ṭhan van hmuh ṭhan van theih ṭhan van hman ṭhan ti zong khin a va ngah ko hnga tiah ka ruah. Van hmuh ṭhan Bawipa nih zei ruangah dah an ser satsat i Bawipa nih hin zei ruangah dah hi vawlei hin an umter? Mah hihi Khrihfa tampi zong nih fiang kan i fian taktak lomi a si. Khrihfa caan saupi si cangmi Laimi tampi zong nih zei ruang dah hihi ka nun, zei ruang dah ka rak chuah, zei ruang dah Bawipa nih na ka ser hnga ti hi fiang tein kan thei a thei sat lomi hi tampi kan um lai ti hi ka ruat tawn. Cun hi zong hi biaknak vialte zong nih hin an kawlmi hi why are we here? Zei ruang dah ka hin kan um? Zei hi dah Pathian nih a kan ser chan aa tinhmi original purpose a hramthok kokek i Pathian nih a rak i timhmi minung a kan ser lio ah vawlei a ser lio ah hin zei hi dah aa tinhmi a si tikah a thar in hmu ṭhan hna usih, a thar in piang ṭhan hna usih, a thar in thei ṭhan hna usih law cu Pathian nih vawlei ah a kan ser chan hi thei hna usih cu ning te cun kar hlang hna usih law thluachuah i hmu hna usih ti kha kemh i kan cawnmi zong a si. Hika i ṭhumi nu le pa hna zong tuzan caan ah van ruat ṭhan hna usih ti ka duh cu zawn te ahcun zei ruang sat dah Bawipa nih an ser, zei ruang sat dah hi vawlei cungah hin na rak chuah timi hi ṭha tein ruah lo awk a ṭha lo. Atu i Bible kan van rel lio zong hi Israel mi hi nawl an ngeih tuk lio si lo, an i revive tuk lio si lo, an ṭhancho tuk lio si lo. Sal dirhmun i an um lio ah khan a si. Kha khan Bawipa nawl an ngeih lo caah, Bawipa phung an buar caah dantatnak an in lio a si nain Bawipa nih a ser hnawhchannak kha ruahchannak pakhat hmanh an neih lo lio, zumhnak zong in kar an hlan khawh lo lio, nawl zong an ngeih ti lo lio nun zong ah khan Bawipa kan Pathian nih cun a rak philh lo. A biapi bik peng ah a chiahmi cu zei ruang dah kan ser hna ti chimh lengmang hi Pathian nih a biapi bik ah a chiahmi si. A phi fiang komi cu ka sunparnak caah kan ser hna a ti. Bawipa he a kiar ṭhan lengmang nak cu Genesis pakhat te si ko. A kan ser hram thok i a rak i tinh ning te khan an sual lio caan zongah sal an tan lio caan zong ah hin kha ka tinhmi kha ka thleng bal lo e, nizan nih hin thaizing aa thleng lomi Pathian ka si peng ko e ti khi a chimhmi hna cu si. Bawipa min thiang thang ṭha ko seh. Hi zawn theng te ah hin Bawipa biak awk a tlaknak cu a si. Sunpar lingannak pek awk aa tlaknak, bochan awk aa tlaknak, zulh awk tlak taktak Pathian a sinak cu a kan tinhmi piakmi he zeitik hmanh ah thlen bal lonak, a thleng bal lomi Pathian a si ca hin a si. Hi vawlei cungah zeizong vialte kha dawh tein a ser hna i cucu nangmah le keimah tawlreltu, uktu, pentu, van sun i a sunparnak vialte vawlei i langhtertu dingah a kan sermi kan si. A caancaan ah Laimi zong hi mi nek kan hmang pah. Caan a thiam lo deuhmi, kan nak i a fit deuh lomi, a smart deuh lomi, tlawmpal a mui a dawh deuh lomi, a vun zong vai a van nak deuhmi a eng ai ti bantuk pawl ah khin nehsawh thlanglamh kan hmang. Khatlei ah kan mawh ve lo nak ngai cu a kan pentu hna ruang ah si pah. Kha nawl kha kan i cawn hi taktak ti ahcun nihin ni tiang hi kan biaknak system zong a ṭhat khawh lo taktaknak hi kha i kan rak cawnmi kan ngakchiat lio kan rak cawnmi kha kan biaknak zong kan i ṭhanpi tikah mi nih sawh zomhtaihnak te khi Khrihfabu chung zong ah a um peng, kan leadership zong ah a um peng tikah hin zakhat a zakhat biaknak zong ah kan ṭhat khawh lonak hi si. Ahohmanh Pathian mithmuh ah a hme hleimi a ngan hleimi kan um lo. Bawipa min thiang thangṭha ko seh. Amah mui lo bakin ser dihmi kan si. amah mui keng in ser dihmi kan si ti kha Baibal nih fiang tein a kan chimh. Asinain nawl kan ngeih lo ruangah Pathian mui lo kan sinak, Pathian mui keng kan sinak kha kan thlau. Pathian a rak dohtu, Pathian duh lo ning ka ralhrangtu Pathian bantuk si aa cuh ruang i hnonmi pa hnulei kha kan rak zul tikah amah bantuk ah kan cang. Cucaah cun hika hin Pathian sunpar linganak petu dingah ser kan si tiah kan ti tikah hin van ruah ṭhan ngaingai a hau. Nawl a ngai lotu pa, nawl a buartu pa hnu kan zulh tikah Bawipa mithmuh ahcun amah ta bak kha kan si. Nannih cu nan pa Satan ta nan si ti kha a kan ti. Sual chungah a tlumi kan si. A si ahcun Bawipa nih hin hika hin ka sunpar lingannak petu ding na kan ser hna a ti tikah hin cu sual i a tlu cangmi, muihnak chung i a um cangmi, a zeiti hmanh in mah tein aa khamh kho ti lomi, kan ṭhatnak bik hmanh puan satlek tluk lo tiang in sualnak i a pil cangmi pa nih cun zeitindah Pathian sunpar lingannak cu a pek khawh lai ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Ruah lo awk a ṭha lo. Zeitindah Pathian nih a kan ser hnawhchan hi hi vawlei kan um hnawhchan hi zeitindah tlam kan tlinter lai? Bawipa cu sunpar lengennak van sunparnak a simi pi cu vawlei ah hin zeitindah kan karhter lai timi kha ruah lo awk a ṭha lo. A caancaan ahcun biakinn chung kan um ko bu hin a hausa ti dah kan biak ti kan i thei tawn lo cu. Kan mindset Eden a simi kan mindset chungah kan ruahnak chungah a phunphun inn lei kong ma kan ruah, kan rian kong ma kan ruah, kan fale kong ma kan ruah, tangka kong ma kan ruah, sui le ngun kong ma kan ruah, hruk le fenh kong ma kan ruah, hmailei kong ma kan ruah, kan inn bill kong ma, motor kong ma kan ruah. Kha nih khan tam tuk nak uk te biakinn chung kan um bu hmanh ah hin Bawipa he lam hla pi ah kan um tawn. Cucaah cun a kan sertu kan Bawipa zong hi zeidah a si ti hi ni caan ah a thar in kan theih ṭhan a hau. Rediscover kan tuah ṭhan a hau. Pathian he neih bing kan umnak cu biakinn a lo nain a caan ahcun Bawipa he kan rak i hlatnak bik zong a si kho hoi. Zei ruangah pentu a si ve mi sualnak in pentu a si mi mi Satan nih kan ruahnak kan thinlung hi a pialter khawh tuk ti hi Bible kan rel tikah fiang tein kan hmuh khawh. Cucaah cun kan Pathian kong hi kan theih cia lengmang mi a si nain a thar in tuzan caan a ruat ṭhan hna usih. Kan Pathian cu a bia hmual a ngeimi Pathian a si. Hallelujah. Thil ser vialte hi van zoh ṭhan hna usih law van hna nih khin Bawipa sunpar lianngannak an langhter a ti David nih cun. Cucaah cun van le vawlei a sermi hna hi van zoh ṭhan hna hmanh usih a dang cu um rih seh. Pathian min hi Baibal ah hin zakhat leng aa ṭial i a min hi chim ahcun a tam tuk. Cucu Bawipa mui lo kan sinak Pathian ziaza, Pathian sining van chim a si ahcun a tam tuk. Cu Pathian sining a tam leng luangmi ahcun Pathian kan biakmi hi hmual a ngeimi, a bia hmual a ngeimi a si. Zeizong vialte hi a bia in a tuahmi hna a si. Khuaruahhar Pathian a si ti hi van thei ṭhan hna ti point khat te char ka duh mi a si. Sernak kong ah hin van le vawlei ser ti tikah khin khua kan ruat huaha tawn lo. Van ruat ṭhan hmanh u, van khi van zoh hna usih law hika kan umnak in kan hei hmuhmi khi galaxy pakhat si cu mu, space pakhat a si. Khi galaxy ah khin arfi hi billion 300 hrawng um an ti. An ṭialmi kha aa khat cio lo, van ti ah khan a billion sin um ti ka cu a fiang. Le khi bantuk galaxy khi vawlei cungah hin trillions in a um. Galaxy pakhat i trillion 300, trillion, a billion 300 a ummi arfi khi galaxy trillions in a ummi ah khin arfi pe da um hnga van ruat tuah. Nika, thlapa, arfi tete khi arfi hme tete tiah hlan kan sak tawn i an hme lo cu. Vawlei nak a ngan deuhmi arfi a tam tuk, thlapa nak a ngan deuhmi arfi tam tuk, nika nak a ngan deuhmi arfi tam tuk. Cu pinah planet timi hi planet pakhat si cu mu vawlei hi kan cung te khin Mars planet a um i planet teihpan kan rak cawn ning ah space ah khan planet pariat ma si pakua ma si um kan rak ti kha mu. Le kha kha teihpan pingya shin pawl nih an hmuh khawhmi scientist pawl nih an hmuh khawhmi cu sanan the whole universe satciaula vialte chungah khin khi bantuk planet khi chim cawk lo rel cawk lo na um. Cucaah cun minung fimnak hi Bawipa caan zeihmanh si lo kan ti tikah khin chim sawsawhmi si lo. Cu tluk i a tammi planet ahcun kan phak khomi planet cu Mars a si ko cu. Mars hmanh voikhat te an va len i tu hi che tiah colonize tuah ding in atu hi an i zuam i zeitik dik an ti khawh te lai. Le cu ca cun cu bantuk planets man cu trillions in the whole universe in a um i cu vialte nak hmanh in khuaruahhar a si deuhmi cu tluk i a tammi trillions upon trillions of stars mu trillions and trillions of planet le galaxies vialte cu Bawipa nih hin pokpalawng cung dakaw thlai na cu thlai in foundation pakhat hmanh an nei lo kha pawl nih khan inn kan sak tikah a biapi bikmi cu foundation a si. Kha vialte kha atu pokpalawng lakah khin Bawipa nih a thlai hna i zeitindah aa thlai ti kha aa ṭial lo, a um lo. Cucaah cun a bia nih um seh, um seh, let there be, let there be, let there be a timi ah khan an dir khawhnak hnga, an feh khawhnak hnga ding ca zongah tlamtling khitkhet tein Bawipa bia khan a tling ti kha kan hmuh khawh. Hallelujah, Bawipa min thiang thangṭha ko seh. A thianhlimnak kong zong ah hin a zeihmanh ah hin minung tampi nih kan rel ti lo tu chan ah. Khaini hmawm te hna a donghnak ah evangelist cheukhat nih zudin zong zeihmanh ah poisa sai lo huaha bantukin a chimmi tiang Laimi lak kan um cang. Bawipa thianhlimnak zong hi nihin ni caan ah a thar in kan ruah ṭhan a hau. Hlan lio i kum khat voi khat an sual ngaihthiamnak hnga ding ca i rai an rak thawi ah khan tlangbawi ngan bik hmanh ralring tuk in dakaw ṭih le phang le ther bu tein dakaw a thianghlim bikmi hmunhma chung kha a va luh tawn cu. Aa thenh dih cikcek, aa kholh dih cikcek, a phil puan kha suk dih cikcek i cu hnu hmanh ah cun thianhlim lonak a pel ti um sual ahcun Bawipa nih a thianhlimnak in a ka kangh lai i ka thi sual lai ti phan ruangah khan a tai in hin hri nan ṭem i kolong an oi i cucu Bible ah aa ṭil lo nain tuanbia an chimmi si mu. A va kal i a thih tikah khan a ruak a va la ngamtu ding pakhat hmanh um lo. A thih sual si ahcun kolong in khan a lenglei ummi le chunglei ummi kha an i settu i a thih le nun kha theihternak pek ding ah an i ti. A va thah sual cun a ruak kha la ngam um lo tiah kan hnuh te lai timi ruahchannak he hri in oih ti si cu mu tlangbawi ngan bik hi. Ṭih ṭih phang phang therbu tein an va kal i Bawipa thianhlimnak hmaika khan saram ca saram thi kha an va theh i Israel mipi caah khan raithawinak kha kum khat voi khat an va tuahpiak tawn hna. Kha tlangbawi ngan hi a nu thih zongah a pa thih zongah a chungkhar an thih zongah a ruak pawng zongah um ngah lo, a ruak zong tongh ngah lo. Bawipa thianhlimnak nih cu bantuk thianghlim lomi lakah a um si ahcun a thianhlimnak nih a kangh tawn i a thi tawn ti si. A thianghlimmi Bawipa kan bia. Le cucaah cun Job nih cun aa thawh ve i Bawipa na hmaika ah hin thlapa le arfi hmanh khi an thiang lo ee a ti. Thlapi le thlapa le arfi nih cun zei sualnak dah an tuah hnga? Zan a chuah le an chuak ko, zinglei si an tlau ko. Anmah dutiful bak an si. Pathian nih ṭuan hna seh timi rian kha ceunak pek kha an ṭuan i an duty din an lo men ko. Cu hmanh cu Bawipa na hmaika hin an thiang lo a ti. Kan biakmi kan Pathian hi a liannganmi Pathian a si. Isaiah 40 kan rel si ahcun Bawipa nang cu na lianngan tuk hringhran i Babylon tlang i a khomi thingkung vialte khika tlang cung i a tlongmi saram vialte khin nangmah raithawinak ah in pe usulaw Bawipa cu nih cun an zawh lo ee a ti. Na hmaika ah hin miphun vialte hi tidor pakhat tluk hmanh kan si lo a ti. Hallelujah. Kan biakmi kan Pathian hi a liannganmi Pathian a si. A bia a hmual a ngeimi Pathian a si. Cu tluk i a tammi arfi a nganmi planets vialte, galaxies vialte hmanh pok pok palawng lakah foundation ngei loin a bia ka khat in a thlai khotu le a fehter khotu kan biakmi kan Pathian a si. A thianghlimmi kan Pathian a si. Thlapa le arfi le nika hmanh a hmaika thiang loin an um lo. Cutluk cun a thianghlimmi Pathian kan bia. Minung hi teh kan hei thurhnawmh khawh ning, kan ṭhatnak bik hmanh puan chatlek hmanh a tluk lomi minung kan si. Hniang hniang nih sak tawnmi hla khan nan thei ko lo ma? Na hmaika cun minung hi uico le vok le ha ar le rul bantuk men men kan si. Bawipa na hmaika kan tling lo ee tiah hla a sak kha mu. Kan ṭhatnak bik timi kha Bible version pakhat ahcun nu nih phung a theih tik i amennak tluk hmanh khi kan si lo tiah a leh cu. Cu tluk cun Bawipa hmaika a thurmi kan si. Bawipa dawtnak taktak kan rak theih hlan ah camping hi kan kai tawn i thawngṭha chimtu pawl nih evangelist pawl nih misual hna, uico bantuk hna, vok hna, rul hna, Satan fale hna an kan tiang kan rak duh ve lo cu. Kan i nauta tuk i kan sia te kha me tu atu bantuk i me khun hal caan khan zei me khun dah a phit khawh lai lo i a mual ka phoh ve lai te kha kan i zuam cu. Tunai Adam dum hrawng hrang i a Pathian cu all knowing si ko ti hrawng hrang kha a zei theng mang te khi dah a theih lai lo ti kha a hal ding mi me khun kha a dang pastor kan va hal hna. Hi pa bak khi a kan ti dan kha sullam lo zei dah vok cu kan si zei dah rul cu annih biatak an rak i fiang. Bawipa hmaika ah kan kan nun kha sim lo kan ṭhatnak bik hmanh kha dakaw kha tluk i a thurmi nu nih an hmanmi tluk hmanh a si lo ti kha Thiang Thlarau pemhnak an neih tikah kha pemhnak kha an neih ta lo si ahcun khamhtu kan her ti hi an i theih lai lo ti an rak phan tuk i thukpi an rak kan cawnpiak mi kan thin rak hung cu mu. Tak tiah cun hika kan rak phaknak kong te hna ruah hin cun aho hmanh hi aa zoh ngam ding kan um lo hi. Mu pastor kan si ka zeihmanh kei cu ka thiang deuh ko ti phun in khan ṭhu hlah. Hika in na to ti tu nak pi hi zeitin na phak van ruat ṭhan. Thianghlim ngai bantuk cawnpiak tik in nan kei cu ka thiang nan nih nan thiang lo ti bantuk kha a si lem lo. Bawipa hmaika hin kan ṭhatnak bik hi zeihmanh a si lo ti kha kan cohlan hau. Ka chim duhmi cu cutluk i thiang lomi, cutluk i sualmi, minung thinlung hi a zer tuk i ti Jeremiah ahcun damh khawh ti loin a zaw cang a ti. Minung thinlung hi mu a zer tukmi a si. A zer tuk ah hin zeiti hmanh in damh khawh a si ti lo ti Bible nih. Le cutluk i a zermi thinlung, cutluk i a thurmi thinlung a kengtu cu kan si. Aa fiangmi nih cun vok le ar hmanh rul hmanh a tluk lomi kan si tiang kha aa fiangmi si. A dang chim hlah. Nai zong ah kan cawn i khem ah mithiang Paul tiah kan auhmi pa zong nih hin keimah cu a sualmi vialte lakah a sual bikmi ka si aa ti cu amah le mah. Ka thiang aa ti lo Paul nih hin khakha a pianthar a cheu nih a pianthar hlan i a nun sian ti no a si lo. Bawipa dawtnak van thei lo i Thiang Thlarau nih nunnak ah zei kan si ti hrilhfiahnak a um lo ahcun kan tlamtling lo ee ti hi i theih khawh si lo. Van fim pah, van fit pah, doctor PhD hna van ngah pah ahcun a mi nang ka ṭha deuh ti kha minung sinak cun kan i ruah ko cu. A si lo, Bawipa hmai ah kha kha zeihmanh an si lo. Asinain a sunparnak ca cu hman khawh ko Bawipa nih. Ka chim duhmi cu cutluk i a thurmi, cutluk i a dam kho ti lomi, cutluk i a sualmi, cutluk i dohdal a hmangmi, cutluk i a zirmi pa nih cun tunai kan chimmi cutluk i a thianghlimmi, cutluk i a liannganmi, cutluk i a bia hmual a ngeimi pa cu zeitindah sunpar le ngannak cu a pek khawh lai ti hi ruah lo awk ṭha lo. Hallelujah. Na ruat bal maw? Ruat ṭhan hna usih ka timi cu maw cu si. Laimi zumtu hna hi kan zumhnak zong hin kan i check ṭhan a hau. Biatak kan thei kan timi zong kan i check ṭhan a hau. Ka hrin ṭhan cang tiah kan i timi zong kan i check ṭhan a hau. Dawtnak kan nei kan timi zong kan i check ṭhan hau. Kan lung aa rual ko tiah kan timi zong kan i check ṭhan hau. Kan thawngṭha chimmi zong hi biatak thawngṭha taktak kan chim maw ti zong hi kan i check ṭhan a hau. Kan Khrihfabu kan i hruai ning zong kan i check ṭhan a hau. Miphunpi kan i hruai ning zong kan i check ṭhan a hau. Dothlennak kan tuah ning zong kan i check ṭhan a hau. Kan i pehtlaih ning zong kan i check ṭhan a hau. Check ṭhan dih kan hau cang hi. Ziah a caan a um ti lo, a caan a um ti lai lo. Elaw kan ti ah khin a dih lai, a luan tuk cang lai. Cucaah cun hi topic hi kan zapi zong nih pastor te zong nih chim hna usih ti ka duh ngaingaimi topic a si. Le cucaan cu tluk i aa khat bak lomi pahnih van i ton i pakhat le pakhat sunpar le ngannak van i pek ding cu minung lei ruahnak cun a si kho bak lo. A si kho bak lomi khi a si. Zei ruang dah a si khawh? A si khawhnak lam cu pakhat lawng a si. Jesuh Khrih kan Bawipa kan khamhtu thawng in a si. Hallelujah. Cu tluk i a rawk cangmi kan i pehtlaihnak aa hla tuk cangmi pakhat hmanh aa lo ti lomi aa ṭhen cangmi nun kha a kan pehpiaktu cu kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Vailamtahnak cungah thih thihnak fak bik a innak hmangin a thisen a kan thletpiak ruangah a si. Bawipa min thiang thangṭha ko seh. Hlan lio cun kum khat a voi khat ca lawng khan a si. Asinain Jesuh Khrih nih a thisen kha a thlet tikah amah bak nih kha thisen kha aa put i Hebrew chungah kan hmuhmi cu a thianghlim bikmi hmunhma chungah khan a va kal i atu cu saram thisen in si ti loin amah thisen hrimhrim kha aa put i voikhat ah zalak in kan sualnak caah rai a kan thawipiak a ti. Hallelujah! Voikhat ah zalak in. Cucu kan zumhnak hrampi a si. Ka fale hna, mino hna, cucu kan zumhnak hrampi a si. Jesuh Khrih hi kan zumhnak hrampi a si. Zumhnak in kar kan hlang kan ti tikah Jesuh Khrih i a tuahmi cung a kan chimhmi le a kan cawnpiakmi cung i kar kan hlan khi zumhnak i kar hlan kan timi cu si. Billy Graham nih a timi cu zumhnak in zumhnak kan timi cu Pathian bia cungah kar hlan a si a ti. Pathian biatak kha kan nunnak ah zumh i pom i hngatchan i kha Pathian biatak nih tuah u tiah a kan timi kha tuah, tuah hlah u tiah a kan timi kha tuah lo, mah kha zumhnak i kar hlan cu a si ti kha Bible nih a kan cawnpiak. Walk by faith timi cu Pathian bia cung i lunglawm tein ruahchannak he kar hlan khi a si. Hebrew chungah kan i ruahchanmi a um ko tiah kan theih ṭung i kan hmuh lomi kha a si a timi khi makhi khi a si. Bawipa min thiang thangṭha ko seh. Kha ruahchannak, zumhnak kha Korin kawi khatnak a ngan 13 a me 13 ah van ti ṭhanmi cu zungzal in a hmunmi an si a ti. Ruahchannak zong zungzal a hmun, khamh Zumhnak zong zungzal a hmun. A ngan bikmi kha zei a si? Kha cung i ummi kha dawtnak a si. Cucaah cun kan zumhnak hrampi cu dawtnak a si. Dawtnak cu ahodah a si? Pathian a si. Cu dawtnak Pathian a sinak cu Jesuh Khrih hmangin vailamtahnak ah a thisen a thletnak hmangin Bawipa nih a langhter i cu a tingcomi cu Thiang Thlarau in dawtnak chungah nunter kan si. Tunai nan van halmi question chung zongah khan kha Thiang Thlarau nih lam a kan hruai tikah kei cu Pathian fa ka si timi assurance kha Thiang Thlarau nih a kan pek. Hallelujah. Zeitik hmanh ah kha Pathian fa sinak kha Thiang Thlarau nih chingchiahmi kan si cang ahcun zeitik hmanh ah tlau kho ti lo. Na tluk caan cu um kho men. Na sual ṭhan caan zong um kho men. Bawipa nih a tuahmi cungah naa cinat lo caan zong um kho men. Asinain kha Thiang Thlarau nih an bawmh lai i zeitik hmanh ah tlu thai ding na si kho ti lo. An thawh ṭhan lai. Ngaihchihnak an pek ṭhan lai. Ngaihchihnak kan timi hi cu ca cun a um cu. Ngaihchihnak kan timi hi zum lo tu ca lawng ah kan ruah. Second Chronicle a ngan pasarih a hme leili khi va rel hmanh u. Ka min in ka auhmi ka mi hna nih an sualnak an i ngaihchih i an i toidor i thla an cam i an lam ṭhalo kha an mertak ahcun a ti. Lam ṭhalo, na zudinnak, na phekahnak, na firnak, na tlainak, nupa sualnak na tuahnak naa mer thawng khan khamh na si lo. Jesuh Khrih nih a thisen in an tlanh i an ngaihthiam i fa an cohlan. Cucu na zumhnak in na pom si cun khamh na si. Asinain cu khamh na sinak cu sualnak tuah ti lo ding in a si, ṭhatnak tuah ding an si. Cu khamh na si hnu i sualnak na tuah si a si ahcun ngaihchihnak he na lam ṭhalo kha na kaltak i Bawipa na fuhpanh ṭhan a hau. Cucu zumtu kan nun a si. Hallelujah. Le cu ca cun ni caan ah cu zumtu kan si khawhnak Pathian sunpar lengannak a van pe kho ṭhanmi dirhmun ah an kan chiatu cu Jesuh Khrih a si. Vailamtahnak i a thisen ṭhawnnak hmual thawngin a si ti kha tuzan caan ah van chim ka duhmi si. Cucu biatak a si. Solomon siangpahrang pa nih a donghnak ah a chimmi cu Solomon siangpahrang pa cu a fim caah mu thil tampi kha a cawn hna, phungthluk bia tampi kha a ṭial hna i a ti. Cu ṭial leng luangmi hna phungthluk bia le fimnak le cawnpiaknak bia vialte cu biatak an si ma si lo ti kha ṭha tein a hneksak hna a ti. Fimnak paohpaoh hi a ṭha ma ṭha, philosophy a ṭha ma ṭha, thiamnak hngalhnak kan timi vialte a ṭha ma ṭha. Asinain kha na ngeihmi na tincomi a ṭha ko tiah na ruahmi vialte kha na chekhlat dingmi cu biatak ah aa hngatmi an si ma ti kha na chekhlat a hau. Cu biatak cu Solomon nih zeitindah aa fian ding si? A pa hmangin a si. A pa nunnak ah Pathian dawtnak nganpi aa theih, Pathian ruahnak, Pathian mindset a rel khotu David a si caah degree, title zong Bawipa nih a pekmi pa a si. Kha pa nih khan support a tuah tikah ṭhawng le cak in ka fa pa bantukin ram hi uk law Pathian nawl pek ning te hin kal law ti a rak cawnpiakmi kha nihin ni caan ah aa lak i vawlei cungah fim bik, a ṭhawng bik, a ngan bik, a rum bik siangpahrang a rak i chuah i biatak a pemhmi siangpahrang a rak sinak cu a si. Cucun kan mino hna ca zong ah hin nu le pa nih nan support mi hna ka hmuh tik hin kei cu ka ka ruahchannak a ngan tuk cang. Nu le pa le mino kan kal ṭi ahcun vawlei cung hi ṭih ding pakhat hmanh um ti lo. Kan miphun ca zong ah ṭih ding pakhat hmanh um ti lo. Kan Khrihfabu hmailei kan i hruainak zong ah mino le nu le pa hmunkhat te kar kan hlan ṭi si ahcun zeihmanh ṭih ding um ti lo. Bawipa nih sunpar le ngannak a co hrimhrim lai i kanmah hmang in hi vawlei ah hin a kan tinhpiakmi Bawipa sunparnak hi kan hmuh hrimhrim lai. Bawipa min thiang thangṭha ko seh. Amah belte cu mino ca mino a rak si ve bantukin David Solomon siangpahrang pa hi a fim a thiam a lianhngannak kha a lohtlangnak ah cun a rak hman ve sual. A rak i rinh ve sual. Cucaah cun vai siangpahrang nu nih a rak len ah khan tuanbia nih a timi cu an i um mah siangpahrang nu ah khan an i um i fapa pakhat an nei Solomon nih kha siangpahrang nu kha Shiva siangpahrang nu kha a duh tuk tikah a fapa kha amah hnu i siangpahrang si dingin an ti. Tlangchuak hna he bia an i ruah tikah kanmah Israel miphun chung hrimhrim in kan siangpahrang cu a si lai ti kha tlangchuak hna nih an ti tikah a duh tuk ko na tein kha siangpahrang nu kha a khua a fa he cun a tlunter ṭhan hai kha ri khan phungchimtu cauk hi kha lio ah ṭialmi si ti si. Cucaah cun a fimnak, a thiamnak, a hngalhnak kha a pa nih a rak chimh cawnpiakmi bia kha phak tiah a van pial sualpi tikah Bawipa nih tuah hlah a timi nawlbia kha a buar ṭhan caah Israel ram vialte kha i ṭhen Israel ram kha ṭhen hnih ṭhen ding Bawipa nih a rak timi kha si. Sinain a pa nih Bawipa lung a tlinter tuk caah nangmah chan ahcun ka khuai lai lo tiah bia a rak kam. Cucaah cun zohhmanh ah nu le pa le fale hna kan i pehtlaihnak zeitluk dah a biapit. Kanmah tuahsernak ruangah hin kan fale nih luatnak an hmuh khawh dakaw nu le pa hna. Hmailei zong kan fale mino hna hi support hna usih. An siangkainak kan support hna bantukin an thlarau nun zong hi Pathian ṭih bu tein an ṭhannak hnga ding caah ka hin David bantukin hin fale hi inn zongah rak cawnpiak hna usih, thazaang rak pe hna usih. Fale zong nih cu a ngan bikmi siangpahrang nih a timi cu a experience tampi chungin a theihmi tampi chungin biatak pakhat a fianmi hoi cu. Cucaah cun mino hna na no lio te ah hin an sertu Pathian kha va philh hlah a ti. Hallelujah. A chim duhmi cu an sertu Pathian nih tinhpiakmi an nei. Cu an tinhpiakmi cu pakhatnak a biapi bik ah va chia ko a ti. Chim ding cawnpiak ding a tam tuk a donghnak ah na Pathian kha va ṭih law a nawl kha va zul hna timi lawng chim awk a tang e a ti. Cucu a theih a hngalhmi vialte a zawt a zawt a zawt i hihi biatak an si tiah a donghnak tlangkawmnak ah a hmanmi si. An sertu Pathian kha philh hlah. Cun a nawlbia kha, a phungbia kha ṭha tein va zul hna timi hi betchapmi a si tiah a ti. Cu biatak cu ninni caan ah Solomon siangpahrang pa nih a kan a hmuh i a theih i a hngalh i a kan cawnpiakmi si. Cu biatak thawng cun cu biatak chung i kan nunnak thawng cun sunpar le ngannak kan rak sungh cangmi kha nihin ni caan ah pek ṭhan kan si. Cu sunpar le ngannak cu hi vawlei ah hin a langhter ṭhan khotu kan si ti kha van chim ka duhmi si. Bawipa nih kan zapi ca thluachuah hram ko seh. Tuzan a tlang thiang a rami kan dihlak cungah hin kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih zaangfahnak le velngeihnak, Thiang Thlarau fimchimnak le lamhruainak le hnamdainak cu atu le zungzal tiang hmun camcin hram ko seh.